Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фембӕлд президентимӕ. Цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц медицинӕйы къабазы кусджыты? Фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзӕнис Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕтк. Фарсты скъуыддзаг цӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Парламентон ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампанийы цы куыст цӕуы партиты рдыгӕй? Медицинӕйы къабазы проблемӕтӕ ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Ӕппӕт ацы фарстытыл ныхас цыд президент Бибылты Анатолиимӕ ацы фӕдыздӕхӕны кусджытӕм сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ дӕр. Фембӕлды хайад райстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгий, бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг дохтыр Кокойты Маир, Цхинвалы горӕты поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр Санахъоты Тамара ӕмӕ фадыгон дохтыртӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ катайдзинад равдыста квалификацигонд медицинон ӕххуыс райсыны тыххӕй цӕрджытӕ арӕх республикӕйы ӕддӕмӕ кӕй ацӕуынц, уый фӕдыл. Важна роль в данном случае предупреждения этих болезней населения Республики Южная Осетия. Насколько лежит на вас ответственность, насколько мы выполняем свои обязанности, насколько мы проводим информационное какое-то сопровождение для больных, насколько мы, может быть, даже серьезно относимся к нашим больным, насколько мы, имея возможности, какие мы имеем, насколько мы эти возможности используем. И каждый из нас может сказать, что вот на моем участке я контролирую все, я знаю всех своих больных, я там провожу определенную работу и так далее, и так далее, и так далее. Можем ли мы это сказать? И на самом деле зависит ли от людей настолько свое здоровье, насколько оно должно зависеть от вас, или наоборот. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ нӕм хъыгагӕн нӕй ахӕм культурӕ, адӕм сӕхӕдӕг сӕ ӕнӕниздзинадыл кӕй нӕ аудынц, уый фӕдыл ӕмӕ ӕрсидт, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцӕуа низ афоныл рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсынмӕ. Битеты Иринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут сом нӕ эфиры. Ивындзинӕдтӕ сӕ тыхы бацӕудзысты суагъӕс ратификаци кӕныны фӕстӕ. Сӕрмагонд бадзырды фӕлгӕтты фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзӕнис Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕтк. Ацы фарстыл ныртӕккӕ ныхас цӕуы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгады ӕмвӕзадыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Президент ратификацийы нысанӕн Паддзахадон Думӕмӕ бадӕтта Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды суагъӕ. Ивындзинӕдтӕ бандавдзысты дыууӕ бӕстӕйы ӕмбӕстӕгты уагӕвӕрдыл. Закъонмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕугӕйӕ бар ис ӕрмӕстдӕр 90 боны фӕуынӕн. Ацы рӕстӕгмӕйы фӕлгӕттӕ бӕрӕг проблемӕтӕ ӕвзарын кодтой ӕмбӕстӕгтӕн, кӕцыты бахъӕуы дзӕвгар рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл фӕуын. 90 дней было ограничение, потом приходилось выезжать и заезжать обратно, либо проходить новую регистрацию. И это создавало осложнение для всех, особенно для наших, может быть, предпринимателей или там, ну, вынужден находиться на территории Российской Федерации. Граждане Южной Осетии смогут пребывать на территории Российской Федерации неограниченное время. Абсолютно так же, как бы и пребывали на территории Российской Федерации граждане Российской Федерации. То же самое и коснется граждан Российской Федерации, которые смогут здесь проживать неограниченное время. Ивындзинӕдтӕ сӕ тыхы бацӕудзысты Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ суагъӕ куы сратификаци кӕной, уый фӕстӕ. Куыст ма цӕуы Хуссар Ирыстоны территорийы лӕппынӕдзухӕй чи цӕры, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕтк фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны фӕдыл бадзырд бацӕттӕ кӕныныл. Фарсты фӕдыл дзырд цыд дыууӕ бӕстӕйы президенттӕ ӕмвӕзадыл. Ацы бонты ма бадзырдтӕ уагъд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны парламенты къухдариуӕгад ӕмӕ Совет Федерацийы сенаторты ӕхсӕн. Для нас это архиважно, потому что у нас очень много молодых людей, которые сейчас не могут получить российское гражданство, и, соответственно, это огромное препятствие на дальнейшей их жизни, сказывается на дальнейшей жизни в не в лучшую сторону. Россия пошла на это тоже. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕтк фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны фӕдыл бадзырд у 2015 азы Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырд реализаци кӕныны фарстатӕй сӕ иу. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр стыр аргъ скодта бадзырд реализаци кӕнынӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг у Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ӕууӕнкджын ахасты бӕлвырдгӕнӕг. Хочу сказать, что эти два исключения были Россией сделаны всего два раза, и оба раза по отношению к Республике Южная Осетия. О чем еще говорить? Это означает и высочайшую степень доверия к политике, проводимой нынешним руководством. И это означает то, что большой договор о союзничестве и интеграции, я хочу сделать упор на интеграцию, этот договор, он не на бумаге. И мы максимально интегрируемся в Российскую Федерацию. Тедеты Роза Кудзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ абоны онг йӕ документтӕ балӕвӕрдта ӕрмӕстдӕр политикон парти Иугонд Ирыстон. Сӕрмагонд хыгъдтӕ бакӕныны бар лӕвӕрд ӕрцыд, йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыцы 24 адӕймагӕн. Хъӕуы ма сӕ ӕвзарджыты къухфыстытӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Уый фӕстӕ Централон ӕвзарӕн къамис ӕркӕсдзӕн документтӕм ӕмӕ 10 боны ӕмгъуыдмӕ рахӕсдзӕнис уынаффӕ кандидаты ӕвзӕрстытӕм уагъд цӕуы ӕви нӕ, уый фӕдыл. Политикон партитӕ Ирыстоны иудзинад, Адӕмы иудзинад, Адӕмон парти ӕмӕ Коммунистон парти ауагътой уанелтӕ иумандатон зылдтӕм кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕбӕрӕг сты кандидаттӕ. Политикон парти Иудзинадӕн дӕр абон уагъд ӕрцыд уанел. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы парти иунӕг адӕймаджы дӕр нӕ раразмӕ кодта иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй. Уанелы куысты хӕд райста нӕ исӕн къорд дӕр. Абон йе взӕрстыты агъоммӕйы уанел ауагъта политикон парти Иудзинад. Партийы штабы ӕрӕмбырд 40 делегаты онг. Уанелы президиум, мандатон ӕмӕ нымайӕн къамисы равзарыны фӕстӕ кафедрӕмӕ рахызт парти Иудзинады уӕнг Кокойты Геннадий. Уый ӕрдзырдта ӕвзӕрстыты агъоммӕйы сӕйраг уавӕрты фӕдыл. Партия Единство идет на выборы с абсолютно четким посылом, что парламент является основной формой народовластия, и именно через парламент население может и должно обращаться к власть придержащим для защиты их интересов. Основными требованиями, на наш взгляд, кандидатам должны быть следующие. Это, безусловно, патриотизм, это, безусловно, профессионализм и компетентность, это порядочность. Уый фӕстӕ фӕбӕрӕг сты кандидаттӕ. Уыдон сты экономикон райрӕзты раздӕры министр Кокойты Геннадий, президенты администрацийы раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Тъехты Алан, ахуыргӕнӕг Бедойты Элеонора, амалиуӕггӕнӕг Джиоты Роман, парламенты хицауадӕй раздӕры минӕвар Дзуццаты Мурат, номхыгъды ӕхсӕзӕм ӕнӕнхъӕлӕджы ссис партийы сӕргълӕууӕг Кокойты Зураб. Цымыдисон ма уый дӕр, ӕмӕ парти иунӕг адӕймаджы дӕр кӕй нӕ раразмӕ кодта иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй. Тадтаты Ирина, Тыбылты Алан, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Абон парти Родинайы уанелы дӕр ӕвзӕрст ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстытӕм кандидаттӕ. Ӕмбырды райдианы партийы сӕрдар Гасситы Домбай фехъусын кодта, йӕ зӕрды кӕй нал ис партийӕн дарддӕр къухдариуӕг кӕнын, фӕлӕ баззайдзӕнис партийы рӕнхъыты. Делегатты хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Дудайты Иртох. Уый фӕстӕ та раразмӕгонд ӕрцыдис депутатты номхыгъд. Фыццаг фондз адӕймаджы сты Дудайты Иртох, Гасситы Домбай, Джиоты Ростислав, Тедеты Лери ӕмӕ Сагкаты Ацӕмӕз. В первую очередь партия должна способствовать и разрабатывать методы для построения гражданского общества. Это охватывает в себя все, и самосознание людей, и политкорректность, и все. Мы, кстати, будем этим и заниматься. Конечно, много вопросов. Вот наша программа готовится, она у нас есть по развитию сельского хозяйства и других реальных секторов экономики. Всеми этими вопросами будем заниматься. Это Шофыртӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ. Уыдон ӕмбӕлон ӕгъдауӕй арӕзт куы нӕ фӕцӕуынц, уӕд ӕрцӕуы фыдбылыз. Ацы хъуыддагмӕ йӕ хъус лӕмбынӕг дарынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ, фӕлӕ мах алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй ма халӕм фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ. Фӕндаджы змӕлынады нысӕнттыл машинӕ баскъӕрыны цаутӕ горӕты арӕх ӕрцӕуы, фӕлӕ цы зиан ӕрцӕуы, уый шофыртӕй ничи бафиды. Афтӕмӕй та автотранспорты змӕлынадӕн гӕнӕн нӕй ӕнӕ фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕй. Уыдон раст ӕвӕрд куы уой, уӕд уый бирӕ ахъаз кӕны фӕндагыл ӕнамонд цаутӕ ӕрцӕуыны нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Дорожный знак устанавливать кӕнын бойданч. Од номер бошам бойданч. Мерия и сам ЖКХ, жилищно-коммунальное хозяйство. Мы номер бошам бойданч. Мы совместно с саразын байдам схематӕ, куыд сӕ хъӕуы сывӕрын. Сӕмӕй ГОСТмӕ гӕсгӕ вӕрд уый ЖКХ ӕрвитын байдамч, мӕ рласын байдамч знактӕ, мӕ сӕ сывӕрын байдамч, светофортӕ дӕр хъӕуынч уыдонмӕ. Дорожный разметка дӕр семӕ автоустанавливать кӕнын байдам мӕ горӕты в общем кусӕм ЖКХ-имӕ, мэрияимӕ. За пределы города та по республике районты та уыдон та кусӕм Дорэкспостроимӕ. Фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ сывӕрыны фӕдыл дзуапп дӕттынц горӕты кӕнӕ районты администрациты цӕрӕн коммуналон хӕдзарадтӕ. Уыдон смонтаж кӕнынц ӕмӕ сӕ хъус дарынц нысӕнтты уавӕрмӕ. Ацы хъуыддаджы сын ӕххуыс кӕнынц фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды паддзахадон автоинспекци. Паддзахадон автоинспекци хӕсджын у, цӕмӕй йӕ хъус дара фӕндаджы змӕлынады нысӕнтты техникон уавӕр ӕмӕ сӕ раст ӕвӕрдмӕ. Афтӕ ма хӕсджын у ГОСТ-ы нормӕтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый фӕдыл горӕты администрацимӕ хъусын кӕна. Кӕсы знаг кӕм шух кӕны, светофортӕ кӕм нӕ кусынц. Ирын мӕнӕ ныффыстам писмотӕ, светофортӕ фылдӕр ран, короче, ахӕм мӕ пешеходный переходы светофортӕ, пешеходный светофортӕ, уыдон в общем дӕр сӕ фылдӕр кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Бирӕ рӕтты дӕр нӕ кусынц транспортный светофортӕ, уыдоны тыххӕй дӕр сӕм писмотӕ ныффыстам. Знактӕ дӕр шух кӕны, уыдоны тыххӕй дӕр, короче, семӕ, короче, раныхас кодтам, мӕнӕ сӕ ласджысты сӕ, в общем, байдауджыстӕм вӕры. Мӕнӕ аварията куы сӕм байдау, чи та стол аварияй дӕр. Знак бахъыгдарын байдау, кӕнӕ та светофор бахъыгдарын байдау. Мӕн виновник чи вӕрын байдау аварияй, вия стесы вӕрын байдау. Знак дӕр сывӕрын байдау, саразын байдау ӕмӕ светофор дӕр. Ерын кӕд нӕ вӕрын байдау, уӕд обращаться ЖКХ-мӕ. Фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ чи фехала, уыцы фӕткхалӕг хӕсджын у, цӕмӕй ӕхца бафида йе сцалцӕг кӕныны тыххӕй, фӕлӕ бамбӕхсынц. ГАИ-мӕ согласовать кӕнӕм, кшрон сӕ сывӕрӕм, сӕ сывӕрӕм байдам. Фӕлӕ мӕн авариятӕ вӕм байдам, нӕ сӕ некорым байдам. Мӕ сӕ уоргӕ дӕр сӕ нол скӕнын байдам, ушы шофер. Знаг ныттӕвын байдам, фӕлдӕхымӕ, ушы знаг нол бӕзын байдам. Шолым я мох фӕстӕмӕ саразын кӕнӕм, знаг шолымӕн ршауа ме вӕрӕм, уӕд мӕ ушы рӕстӕгы мидӕг знаг нол вӕм байдам. Иуӕй под вӕм бафтӕмӕ мест авария нӕ фӕлӕ ахӕм случай дӕр уыдис, нӕмӕ афтӕ просто йӕхигъӕдӕй куыддӕр хаудта или дымгӕ или къалиу сымбӕлди кӕн уыди, мӕнӕ кӕстӕй ӕмӕ ушы рӕстӕгы мидӕг ныр вӕм байдау задысты нӕ сывӕрын байдау. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы иу хъуыддаг бамбарын: фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕй алкӕцыдӕр ӕххӕст кӕны йӕ конкретон функци, ӕмӕ гӕнӕн ис, чи ныззылынтӕ, уыцы нысӕнттӕ суой ног аварийы аххосаг. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Фыццаг цины бон мӕлӕты дзӕмбытӕй кӕй раирвӕзт, дыккаг та абон президенты лӕвар куы райста. Ӕрӕджы Чъехы нарӕджы къӕдзӕх куы ралӕбырд, уӕд не мбӕстаг Джиоты Отар фервӕзт стыр фыдбылызӕй. Уӕззау цӕфтимӕ бахауд рынчындонмӕ, фӕлӕ йӕ рог автомашинӕ бынтондӕр ныпырх. Уӕд ын президент Бибылты Анатолий ныфс бавӕрдта, кӕй йын балӕвар кӕндзӕнис ног автомашинӕ ӕмӕ сыххӕст кодта йӕ ныхас. Бибылты Анатолий ног машинӕ Нива балӕвар кодта Дзауы районы цӕрӕг Джиоты Отарӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн уый размӕ ныфс бавӕрдта, ног машинӕйын кӕй балӕвар кӕндзӕн, уымӕй. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, цалдӕр мӕйы размӕ Цхинвалӕй Гуфтамӕ фӕндагыл къӕдзӕх куы раскъуыд, уӕд Отар ӕд машинӕ фӕци йӕ быны. Раирвӕзт мӕлӕты дзӕмбытӕй. Самый главный футбол стоит стул. Ӕмӕ дӕ здоровье Ӕмӕ фӕрнӕй рӕсугъд дӕ хорз хъуыддӕгтӕ, дӕ рӕсугъд хъуыддӕгтӕ, дӕ бинонтимӕ, дӕ хъӕубӕстимӕ, дӕ Ирыстоны рӕсугъд. Так что смело. Уӕд нӕлгоймаг фӕцис уӕззау цӕфтӕ, дзӕвгар рӕстӕджы хос кодта рынчындоны, йӕ машинӕ бӕзгӕ дӕр нал скодта. Крошайшаттан адма Уотӕ лобовой кӕронӕй федтон ала росӕрфӕлӕджы нишолгӕнӕн уыди. Ма сарӕзта мигӕнӕджы нал уыд. Ма ма афтӕ донбылырдӕм аппӕрстон отбойникӕрдӕм, чи зоны, не рхауа. Фӕлӕ стӕй нишол бамбӕрстон. Афтӕ баталынг и. Стӕй цалынмӕ цъус рӕстӕг рацыди ма рыг куы ссыди, уӕд уже адӕмы тынг федтон, дзӕгъӕлтон уыдон, все уже удгос нал дӕн, фӕлӕ баудгос дӕн, шоу фӕрсы, дохтырты фӕрсы, сӕ сӕрӕнгонд бирӕ. Мӕ къух дыууӕ стӕгдар саст, мӕ чашка, мӕ ме фсӕр, мӕ мӕнӕ афтӕ рус дӕр. Мӕ фӕрсытӕ сау сӕфтӕй. Джиоты Отарӕн машинӕ самал кодтой хӕрзаудӕн фонд Аланийы иудзинады фӕрӕзтӕй. Отары ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы бон уыд амондджын бон, уымӕн ӕмӕ йӕхицӕн йӕ бон ссис дурты бынӕй рабырын. Фӕлӕ йын абоны бон дӕр къаддӕр циндзинад не рхаста, балӕвар ын кодтой, цӕмӕ бӕллыд, ахӕм машинӕ. Стыр бузныг Анатолий Ильичӕн, ахӕм стыр лӕвар нын кӕй бакодта. Дзӕгъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау дӕр имӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ, бирӕ азты нӕниз нӕмостӕй сфӕсӕры ӕвсӕнцон Хуыцау раттӕд. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Сыххӕст Гӕбӕраты бинонты бӕллиц дӕр нырӕй фӕстӕмӕ уыдон нал тӕрсдзысты ӕвзӕр боныгъӕдты фӕстиуджытӕй. Парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй ивд цӕуы сӕ хӕдзары агъуыст, ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕ. Республикӕйы дарддӕр дӕр куыст цӕуы хӕдзӕртты агъуыстытӕ ивыныл. Фӕлӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл куырдиӕттӕ чи бадӕтты, уыдон нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Парти Иугонд Ирыстоны цур сӕрмагонд къамис ацӕуы алкӕцы куырдиаты фӕдыл дӕр ӕмӕ бынаты бабӕрӕг кӕны цӕрӕнуаты уавӕр. Уый фӕстӕ ахӕм бинонтӕ ӕвӕрд ӕрцӕуынц рады. Сӕ рад ӕрхӕццӕ Гӕбӕраты бинонтӕн дӕр. Уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уымӕ. Ныр нал тӕрсдзысты, къӕвдабонты та сӕ хӕдзар доны бын кӕй фӕуыдзӕн, уымӕй. Мӕ хӕдзар ныппырхи. Ныр ныр восьмой годӕй фӕстӕмӕ гыццыл мӕнӕ стӕртӕ нӕхи тыхӕй сарӕзтам, къул самадтам, нӕ акъускатӕ раивтам, нӕхӕдӕг мӕ бон нал у. Мӕ бон нал у сӕрын, кредит райстам, мӕ фидын, мӕ бон нал у, мӕ ма зерын. Стыр бузныг дӕн мӕнӕ мын. Мӕ къриса кӕй ивын, уый тыххӕй. Зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой Цхинвалы районы Уӕллаг Гудзабары хъӕуы цӕрӕг Кокойты бинонтӕ дӕр. Бинонты хистӕр Кокойты Витали у дыккаг къорды сахъатджын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕхицӕн ахӕм фадат нӕ уыд, цӕмӕй сӕхи тыхтӕй раивой агъуыст ӕмӕ хӕдзар цадӕггай пырх кодта. Президентмӕ дӕр ма документтӕ ссыдысты, фӕлӕ йӕ мӕхӕдӕг не схаудтӕн. Афтӕ цӕудзысты мӕ хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ, зӕгъ зӕрдиагӕй кусын, сӕхицӕн кусын, афтӕ. Мах хъуыды кодтам, куыд ныры онг, афтӕ та нӕ куырдиат кӕй фесӕфдзӕн ӕмӕ та нӕм рад кӕй не рхӕццӕ уыдзӕн. Фӕлӕ нӕм иу цъус рӕстӕджы фӕстӕ ӕрцыдысты кусджытӕ ӕмӕ нӕ дисӕн кӕрон дӕр нал уыд, радзырдта Гобозты Светлана. Президентмӕ ныффыстон дыууӕ хатты. Мӕ ӕрбарвыстой цӕ. Мӕ стыр бузныг. Алкӕмӕн дӕр стыр бузныг, чидӕриддӕр хасы хъуыддагыл мӕнӕн баххуыс кодта. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Куыстытӕ дарддӕр дӕр цӕудзысты ӕмӕ нӕ хъусдардӕй нӕ баззайдзӕн иунӕг куырдиат дӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Хуызистытӕ, сӕрмагонд дзаумӕттӕ, фыстӕджытӕ, хорзӕхты бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ не мбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕнис Афганистаны хӕсты хайадисджыты хъайтардзинады тыххӕй фылдӕр базонынӕн. Ӕрӕджы Национ музейы баконд ӕрцыд хӕстон интернационалистты номыл сӕрмагонд къуым. Йӕ рауӕрӕх кӕныны фӕдыл куыст цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Национ музейы архайы ӕфсӕддонтӕ интернационалистты номыл къуым. Витринаты равӕрд ӕрцыдысты не мбӕстӕгты Афганистаны хӕсты хайад чи иста ӕмӕ ныры рӕстӕджы не хсӕн чи нӕуал ис, уыдон нывтӕ, сӕ сӕрмагонд дзаумӕттӕ, сӕ фыстӕджытӕ, сӕ хорзӕхты бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Музеймӕ ӕрбацыдысты Афганистаны хӕсты чи фӕмард, уыдоны хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. Хайад арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй музеймӕ цӕуджытӕн фадат уа уыцы хӕсты фӕдыл лӕмбынӕгӕй дӕр ӕмӕ дзы Хуссар Ирыстонӕй хайад чи иста, уыдоны тыххӕй базонын. Наша молодежь, она должна знать, кто эти ребята, что ими двигало. Ведь при огромном количестве Молодых ребят, которые были представлены, которые воевали в Афганистане, наибольшее количество медалей, орденов и медалей, опять-таки, получены нашими ребятами, понимаете? Это же характеризует их как-то. Это характеризует их как именно, как потомков великих воинов. Они должны быть известны, их проблемы должны быть известны, они должны быть почитаемы. Это наши ребята, это они делали авторитет Осетии, Южной Осетии, Северной Осетии, Осетии в целом. Афганистаны хӕсты Хуссар Ирыстонӕй хайад райстой 200 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ дзы нал сыздӕхтысты 6-ӕй. Афганистаны хӕсты хайадисджыты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм къуым саразыны хъуыды раджы фӕзынд. Ныр национ музейы къухдариӕгады фӕрцы бантыст ацы фӕнд сыххӕст кӕнын. Фыццагӕйдӕр нӕ сӕмӕ фӕндыди мӕнӕ саразын. Сӕмӕдӕриддӕр мӕнӕ нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕр фӕсивӕд кӕд усӕнч, музеймӕ дӕр сӕнч, бошӕн байдӕнч, экскурсиясын саразын байдӕд. Уыдон зоны Афганистаны хӕст, хӕсты тыххӕй вообще дӕр. Стеджы нӕ гыццыл Ирыстонӕй сы лӕппутӕ уыди, сы хайбавӕрд сын уыди хӕсты мидӕг. Уыдон тыххӕй стеджы уырдӕм чи ӕрцыди, чи нӕ уал рыздӕхти йӕ райгуырӕн бӕстӕм. Уыдон нывтӕ зӕгъӕн кӕнӕ уыдон уымӕ нӕ хъуыды уый алы хатт дӕр. Национ музейӕн экспозицитӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн баххуыс кодтой хӕстон ӕфсымӕрдзинады уӕнгтӕ, хӕстонтӕ-интернационалистты хиуӕттӕ ӕмӕ се ввахс адӕм. Уӕдӕ хӕстон архӕйдтыты хайадисджытӕй бирӕтӕ музеймӕ радтой сӕ ӕфсӕддон формӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Афганистаны хӕсты ӕмӕ ӕндӕр хӕстыты хайадисджыты цӕдисы уӕнгтӕ активон хайад исынц республикӕйы царды, ӕххуыс кӕнынц сӕ дзӕнӕттаг ӕмгӕртты бинонтӕн. Ме фсымӕры лӕппу дзы уыдис, Афганистаны служить кодта, уырдыгӕй ӕрцыди мӕ куы рцыди, йӕ буар никуы никуыдӕм ныр бӕрӕг. Фӕлӕ стигъуызы хӕст райдыдта. Нӕ был бирӕгътӕ хордтой. Ацыдысты лӕтомарашины ӕдмӕ хӕстмӕ. Мӕнӕ сӕ зоуг фӕсайдтой, ӕдмӕ уырдыгӕй хӕст лӕппутӕ мӕ фӕсӕфи. Стыр бузныг зӕгъын музейы кусджытӕн, Афганистаны лӕппутӕ мӕнӕ ма дзы чи сӕры, чи джиудоны змӕлынц, тынг архайынц, мӕнӕ сӕмбӕлдтӕн мӕрдтым дӕр ӕгъдау кӕной, мӕ сӕ сӕрӕн бирӕ уӕд. Хӕстон интернационалистты номыл къуым рауӕрӕх кӕныны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информаци рауагъд абон. Ирон палитра Невайы былтыл. Ахӕм номимӕ Санкт-Петербурджы байгом ирон нывгӕнджыты ӕрвылазон равдыст. Аивадуарзджытӕ фендзысты 40 куыстӕй фылдӕр алыгъуызон жанрты. Равдысты ис куыд хистӕр, афтӕ ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕ. Ӕмбӕлон аргъ ӕрцыди студентты куыстытӕн дӕр. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт нывгӕнӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд Цгъойты Дзерасса ӕмӕ Халаты Русланӕн. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.